mantap. Oh, udah lagi. Inilah suasananya habis hujan, teman-teman. Oh, benar-benar sekali. Pilotnya mantap. Gimana lah orang ini? Aduh. Lanjut lagi. Yo, hebat. Lagi kan. Mana apa gini? Banjir di Gapura, perbatasan Jatimoro Jambi. Oh, udah jalan dong. Berarti lepas itu tadi ya. Ini lepas kali mungkin ini berarti. Wah, mau bertambah terbang aja lama. Nanti posisinya aktif lah. Pasti kurang. Wah, udahlah basah semua. Udah langsung lagi. Nah, ini sakit. Ini kalau hujan tutup kaca tambah dajil pas ini jalan. Panjangannya tambah terlalu dekat ya. Aduh sakit. Oh. Ini orang kok sampai tua ini. Harus hati-hati, banyak lubang. Depannya ada kolam renang. Ya, lupa lagi. Nah, ini dia kolam renang, tempat mancing.
Tuh. Masa nih, berhenti lagi. Aduh. Mana ya tempat ini? Wah, ini nggak enak. Terlanjur basah. Woi. Wah, banjir teman-teman. Ini banjir dalam loh. Tuh, banjir. Masya Allah. Nah, ini juga banjir nih. Nah, dalam sekali tuh sampai bahaya ini. Astagfirullahaladzim, sampai sini. Cepat, Le. Banjir, banjir. Berarti lepas sekali mudah ini. Di sana tadi tidak terlalu ya. Ini lepas lagi. Semoga saja kameranya aman. Kamera awas rumah saya. Up. Out.
Hmm.